kintu ekdom khusi dada bo. Naidi, sorkari process ni, joto process ni ekta jora rina nango. Mananiya Mukhyamantri belai clear khlai sakha je ghotona ni bo todonto khlai, re-exam jodi nango khe re-exam khlai. Kintu tabuk bono songsodiyo gonotontro gusi riwi to jur jur babe chwng khlai maya, nok nukha nai che. Chwng o aro well o thangwi slogan rwkha, sobha multobi ghosona khairikha, protest khaikha. Chini protest ni chapono mananiya Mukhyamantri ma sakha je CBSE o bo Bangla horop bai simi wnglak, Roman script bai bo proshno khlai di hinwi borok chithi rohornani kokno sakha. Ebong 18 tarikh uccho madhyamik ni Kokborok porikha o Bangla script bai simino swi di hin sanai officer rok birudde bo todonto khaina kok sakha. Todonto jodi Roman horop bai swi mannai borok bo porikha ri maliya ba blank paper joma rwkha, a borok bagwi todonto krome punorai porikha naharnani kok bo to bo tini sakha hai se. Let us wait, let us see, bono time ma rwnai se. Thank you.